Topa hehpihna tawh dena secretary pa hi zong i hun ukpa cih bangin ah i biakinn thak ah i kikhawm a, ei a dingin ah i Lai Siangtho ah Sam sungah Topa in ei a dingin na lianpi a bawl hi a ci a. Israel ten ah a lungdam mahmah uh ciangin ah Sam 126na ah Zion ah Babylon a saltangte hong kik lai-in ah i manglam a bang, i kamte nuihna in a dim a, Topa in ei a dingin na lianpi a bawl hi i ci uh hi a ci a. Tuni-in ah tua ei a biakinn khat i neih pen, mi a dingin a thupi khol het kei zong ei a dingin na lianpi khat ahi a. Lai Siangtho kong sim ding, Matthew, bung 1na a neu 1 panin ah 7 zo hong sim ning in ah. Matthew a lian 1na a neu 1 panin ah 7 zo na na sim ni ei. Kei kong tawi bangin ah hong sim ning in ah. Hih in Jesu Khrist khang ciamtehna ahi hi. Amah in David tapa hi a, David in Abraham tapa ahi hi. Abraham tapa Isaac, Isaac tapa Jacob, Jacob tapa Judah le a sanggam pasal teng ahi hi. Judah in a zi Tamar tawh a neih a tapa Perez le Zerah hi a, Perez tapa Hezron, Hezron tapa Ram, Ram tapa Aminadab, Aminadab tapa Nahshon, Nahshon tapa Salmon, Salmon in a zi Rahab tawh a neih a tapa Boaz, Boaz in a zi Ruth tawh a neih a tapa Obed, Obed tapa Jesse, Jesse tapa kumpipa David ahi hi. Sagihna, David in Uriah zi tawh a neih a tapa Solomon, Solomon tapa Rehoboam, Rehoboam tapa Abijah, Abijah tapa Asa. Tua bangin ah khang thu sutna ahi a, tuni-in ah, Judate zong ei mah bangin ah khang thu ngainate ahi uh a, ei zong, a diakdiakin ah khang thu, thupi simte hi a, tua hangin ah Christmas le genealogy, hih thu gendan tuamtuamin thumvei, gen khin ka hi a. A hiang tutungah kong gen sawm pen, a tuam deuh a gen sawm lai ka hi a. A Lai Siangtho pansan in ah bangbang hileh tunai-in ah, Bible Zoomers te in ah dotna khat hong dong uh a, bang dong uh hiam cih leh, ahih leh sia Christmas ni pen December 25 ni mah hiam ci ei veng dot uh. Christmas ni i cih pen December 25 ni mah hiam? Ka dawnna pen ah bang dawng ka hiam cih leh, number khatna ah Jesu in pian ni nei hi. Pian ni nei hi. A pian ni pen 25th December ahi kici hi lo hi. Amah pian ni neipa i phawk nadingin ah December 25 ni a na kiteel hi a. Tua pen, Middle East maw, Eastern Church kici, tu laitak a Turkey i cih lak, tua lai-a, tua lai-in ah nidangin ah Christian a dim a dim ahi a tua lakah. Tua lai-a le Western tuate in ah December 25th ni a kiteel ahi a. Ahi hangin ah December 25 ni a teel lo Armenian Church te bangin ah, Armenia te in ah tuni tanin Armenia pau mah tawh, Pasian a bia uh a, Armenian Evangelical kici bang a na om uh a. Turkey te in ah Armenia te genocide a pum thah a, tampi that tu tan a a kisel hi lai hi a. Armenia te in ah January ni 6 ni in ah, Christmas a zang uh a. Tua ciangin ah, Russia Orthodox te, Greek Orthodox i cihte, Orthodox Church, tun zong hiah South India Orthodox Church a om a, puan kang, Catholic te tawh kibang lo deuhin lukhu bang a khu uh a. Tuate in ah January ni 7 ni pen Christmas ni ahi a ci uh a. Ahi zongin ah Bible scholar te in ah a sut uh ciang maw, Bible scholar ten a sut uh ciang, Christmas ni pen a ni ding a kitheih loh hang April kha hi ding hi a ci uh ahi. Bang hanga April kha hi ding hiam cih leh, a Lai Siangtho ah Bethlehem khua gei-ah belam cingte maw, tuu cingte, amau gancinna uh ah Bethlehem pualamah amau gamlaka a gante uh cing a kicih ciangin khua vot lua nawn lo cihna ahi ve. Khua vot nawn loin a vot sung pen a kul a, a koih uh ahi a. Ahi hang a vot nawn loh cianga amau a kul pana maw, a kul pana hong paikhiatpih uh ina, tua gam sungah giahpih ahi ve uh a. Tua pen April kha ahi ve, tua hong giahpih theih hun uh. A lo, lopate hong po ta maw, spring hi ta ahih man, lopa no hong suakkhia ta in, tua pen a lopa ngekte, tua gancingte in a tua a ngekte ne thei ta ding ahih man, amau a buh pawl hiam va piak kul nawn lo a, va nesak thei dinga gamlakah a giahpih theih hun uh ahi, a kipat hun ahih manin ah, Lai Siangtho siamten bel Christmas taktak pen belam cingte in ah a cinna uh amau buk hi nawn lo a, gam sungah va cing ta uh ahih leh April kha lak hi ding hi ci hi ve uh a. Tua ahih man tuni a December 25 ni pen Jesu pian ni ahih mana i va zat hi loin, amah a piang a na om manin maw, pian ni nei. Tun zong saptuam khenkhatte in ah, no, December 25 ni maw, Jesu pian ni na zat uh, Catholic-te pat ahih mana Catholic-te tawh zui na hi uh cih khawnga hong ko a gen zanzan om e. Tuate na theih ding uh khat pen Jesu pian ni nei ahi maw. Jesu in pian ni nei ahi. Ama birthday pen a specific date thei kei hang. Ahi hang i theih loh hangin pian ni nei ahih manin tua a pian ni phawkna zang hi. A 25th ni khelkhel a piang ahi a ci hi tuan lo hi. Ahi hang a piangpa phawkna i zat ahih manin ah tua khatna i theih dingin ka deih a. A nihna den ciang zong i sermon ciangin ah gen zom leng hong hoih in cin, Christmas i gen ciangin ah Judate in ah bang ngaihsutna nei uh hiam cih leh, observation tam lo ka gen nuam a. Khatna Judate in ah bang dinga genealogy maw, khang thu pen thupi ngaihsut hiam cih leh, a diakdiakin gam a lei ding uh ciang, leitang a lei ding uh ciang, i Lai Siangtho sungah Joshua bung 12na, 13, 14 lak en leng gam hong kihawm ahi ta ve uh a. Gam hong kihawm in ah, a innkuan innkuan ah hong kihawm hi in ah, tua a innkuan kuan ah a kihawm pen Judate in ah gam a lei ding uh tak ciangin ah ngaihsutna bang nei hiam cih leh, na khang uh, na leitang uh koi lai hiam cih a theih nading uh. Maw, Joshua hun lai-a leitang hong kipia pen ah teng lai na hi uh hiam, teng nawn lo na hi uh hiam cih thei ut ahi ve uh a. Na pu na pa khang uh pana na na luah uh leitang pen tu tana luah lai na hi uh hiam, luah zo nawn lo na hi uh hiam, no beh khenah pai ta hiam cih tua theih nadingin ah amau genealogy kemcing hi ci maw, khatna. A nihna, siampi ding peuhpeuh pen Levi ci ahi teitei kul ahih manin amau khang thu a thei bek hi loin ah a gen thei dei ve uh a. Tulai khawnga ngaihsutna gen ding hi leng khang thu a thei i tawm mahmah. I beh pen bel kigelh tinten sam in ah, a iang khang thu sut ding hi leng khatvei Shillong ka om lai un ah tua bu maw, Captain maw, Major maw, Khup Khua Thang in a bawl, Joshua khang simna cih pen, tua a laibu pen kei Kawlgama thuk lai ka pai lai-a kong puak ahi a. Ahih leh Pa Kap Meng tawh, Kap Khan Thang tawh, Reverend Dino To Thang tawh, kei tawh hi in ah, amau tua na laibu vel dih ni e ci vel kai ve uh a. Ahih leh ka vel uh leh, Dino in ah, "Aw, hiah thahdo om ve le," ci hi ve, a mai lam ah maw, khang thu ah, "Hiah thahdo om ve le, ko zong, ko a zong hiah om ei," ci. Pa Kam Meng in ah dam hithiat a, Thado pen a nuai lam in a tungnung pen ah Zo cih kilei ve. Zo suan ahih ciang a, Pa Kam Meng in ko suan vive nei ve ua ci e. Khangthu pen maw, i gen ciang, bang a, khangthu sutte in ah a sut uh ciang, nang koi pan hong kipan a, kuate suan na hiam cih a theih nop mah bangun, hih lai-ah Judah-te in zong siampi a ding diakdiakte bak bang amah kua suan hiam cih thei nuam uh hi. Tua bek hi lo in ah racial purity maw and preservation, ci siang hih ding deih ei ve ua. A kihel neknuk hi lo ding. Bang ding a Samaria-te pen mu neu uh hiam cih leh, Samaria-te pen Babylon gam hong pai ding uh tak ciang a, a pemkhia lo pawlkhat a na om Judah-te le Babylon galkapte khawng na kiteng zanzan in ah, Pasian thei lote tawh ta tampi na nei in, kum 70 sunga bel nam lianpi na pha ta un, ahih kei leh mi tampi na pha ta uh ahih manin ah, ci siang lote ci-in a Judah taktakte in ah amau tawh va kiten ding cih thadah a khuasung uh zong tawn lo ei ve ua. A khuasung uh zong tawn lo. Jesu hun lai-a, Galilee pana Judea, tua i gen Joseph le Mary pen Bethlehem a minkhum dinga hong pai uh ciang, tua Samaria hong tawnsuk lo ei ve ua. Samaria pen a nai a nai hi, tawn leu. A hiang hua Jordan gun kan in ah, hua a Jordan gun hi a pang a paisuk citciat ei ve ua. Bang hangin hih Babylon-te le Judah-te kigawm a, huate ci siang lote khuasung i tot ciangin ei zong kinin ding hi cih tua zah a musit ei ve ua. Tuni-in ah tua lungsim tawh tuni kong thugen na ngai le uh cin, na mat khak uh leh a lungdam huai mahmah khat om hi. In ah, Joseph tua hanga, Joseph le Mary zong khangthu ahih man a, meh, i Lai Siangtho simna Topa Jesu pen David tapa ci masa sese. Abraham tapa ci masa lo ei ve. Na na en kik le uh cin. Bang dinga Abraham a nuai-ah Abraham suan hong pana hong sut kik panin, a hiang bung 1 cang 1-na ah Abraham, Jesu Khrist pen David tapa. A hang bel Lai Siangtho sungah Judah suan ah hong piang ding. Bek loin tua i Lai Siangtho simna na en leng, Jacob in ta 12 a neihte lakah Joseph suan bang kigen nawn lo. Benjamin suan kigen lo. A upa pen Reuben suan zong kigen lo. A milai Judah, tua Judah pa min kigelh ahi ve, Matthew in gelh cihciat. Judah i a zi tawh a neih maw. Den ciang, Tamar, a neu thumna, Judah in a zi Tamar tawh a neih khangthu ahih manin ah tua bang, Jesu, tua David suan a hong piang ahih manin ah, David suan a hong piang a pa Joseph pen David innsung mi ahih manin David khuapi ah minkhum dingin na na pai uh hi. A nihna, ci ni in ah, tuni a, bang hanga hih gen nuam hiam cih leh, Jesu khangthu pen bang dinga ei a dingin ah kisam hiam cih leh, khatna i gen nop pen, Jesu pen Royal David family, David in ah zan khat ihmu thei lo a, kei hiah Cedar inn sungah teng ing a, Pasian bawm pen maw, the Ark of God, Pasian bawm pen hua puanbuk sungah om ta zen a cih ciangin ah, a lungsim ah bang ngaihsutna nei hiam cih leh, Pasian a ding inn lam ning ci ei ve. Pasian a ding inn lam ning. A thupit dan, tua Pasian a ding inn lam ning ci a gel lian leh a zing tunga Pasian in ah, zawlnei maw, kamsangpa sawl in ah, tua kamsangpa in bang va gen hiam cih leh, Pasian kammal in ah, tua na lam nop man, ahih kei leh nang na lam thei kei ding hi, na khut sisan tawh tam, nang galdo mi na hi, na tapa in lam ding hi. Ahi zongin ah, na kumpi tokhom pen kipaisuak ding hi. Nang suan le khak panin ah maw, nang suan le khak panin ah tua a tu ding kizom paisuak ding hi cih tua promise na na om ahih manin ah Joseph tuni in ah Jesu pen tua David khanggui a hong piang ahihna Matthew in ah i theih ding deih. Bang dinga deih hiam cih leh Malakhi ah Pasian kammal tawp ta hi. Ahih leh kum 400 kia e. Tua zawh cianga Pasian thu hong kipat ding tak ciang a taktak a Matthew pen New Testament ah a bul a koih ding maw, koih loh ding maw cih tua canon maw, Lai Siangtho bu a teelten debate nasa tak nei ei ve. Johan koih nuam pawl om. Bang dingin Johan koih nuam hiam cih leh, in the beginning, bang ci ta, to was the Word, a kipat cilin lei le van Pasian in a bawl hi cih leh, Johan a, a kipat cilin thu a om a, thu pen Pasian tawh a om a, thu in na teng a piangsak hi cih pen kituaksa lua. Ahih man New Testament ah a bu masa dinga Johan koih nuam tam ei ve. Ahi zong Matthew a pen ah Matthew in Old Testament quotation a zat 71 val zang ei ve. Amah laisiam ei ve. Laisiam hi. Old Testament na thei mahmah ahih man hih Old Testament Malakhi a tawp pen New Testament ah a kizop nadingin ah Matthew in zom le hoih pen hi cih mu ei ve uh a. Tua hanga tua i Matthai bu pen a masa pen ah hong kikoih ei ve. Maw? Tua khang thu kizomsak pah. Matthew in nang le kei in tua i tapa tua hi a, tua i tapa tua hi a cih a, Halleluiah cih nading zong om lo ei ve tua. A hiang maw? A lamdang mahmah khat pen i Hyderabad professor khat, amah history professor khat hi na. India te. Aman ah Bible a muh masak penpen ah Matthai bung 1-na sim e. Tua i tapa tua, tua i tapa tua a cih leh, amah pianthak loh hi lel ei ve, lamdang dan. Ei pawl tua i tapa tua ci leng ihmut suak zungzung le kilawm. A hiang aman historian maw, historian ahih man tangthu kan theih, khang kizom ditdet a kan theih mi khat pen mi mawkmawk hi lo hi cih mu mahmah ahih man, aman tua pa tangthu hong en behlap in pianthak lawh e. Tunin Matthai bung 1-na i sim ciang Halleluiah cihna hong om kei i cih hang Pasian kammal ahihna kimu maw? A hang bel min zong na na pianthak lawh veve ahih man. Tua khatna amah David family pana piang ahih lam i tel nadingin ah genealogy tua Matthai in hong sutpih a. Tua bek hi loin ah Jesu pen historical roots nei. A gentehna in ah tangthu tampi pen historical roots nei lo ei ve. Myth i cihte maw, Mangkam a myth i cihte. Penglam bang, bang hun a penglam koi a suak ci ding hi leng zong i theih lohpi e. Amah koi a si cih zong i theih lohpi e. A piang a na om ngei ahi phial le zong. A hiang Jesu pen pian ni nei a, sih ni nei a, pianna mun nei a, sihna mun nei a, a tenna gam nei ahihna, leitung mi ahihna tua kan nadingin ah hih tuni a genealogy a khang thu pen poimawh mahmah kisa hi. Tua bek hi loin ah tuni a a lian penpen i gen nop a dang na na mat khit kei uh le zong, tuni a khang thu i etna pana Pasian in ah a hehpihna grace, a hehpihna in tam a huam dan maw, a hehpihna in tam a huam dan. Tua, it's a chronicle of grace. Pasian hehpihna ciamtehna khang thu sutna hi. Tuni a i sut dingte pen sut tak hi lo mai thei. Nang le kei zong i tangthu min hong gelh leh Pasian huhna tawh No tua sepaih luite, no ex-army men cih na om uh a. Hiah, palamte a bang a gari nung uh en le uh teh army cih khat kigelh ahi ve. A lai sai. A nunga i tai ciang zong kizahtak hi mai, phut ngam dingte hi lo. A sungah zong a kisap leh, banga uniform silh zong na om lai kha leh cih kilau e. Ex-army mi kici thei. A hiang Pasian hehpihna in ei pen ex-sinners hong ci ngei lo ei ve. Na za ngei uh hia? Ex mawhnei mi i hih napi, ex-sinners hong ci lo in ah, saints hong ci, mi siangthote hong ci ei ve lamdang dan. Mihing pen i sepna lui tun, kei bang mi nong introduce ciang a, nidang in ah, student chaplain a sem Shillong ah. Tua zawh ciang CBC ni a sem. Tua dan a hong introduce thei e. Sem ngei. A hiang Pasian hehpihna in mawhna sem ngei hi leng zong ei tua dan a hong record loin mi siangtho a hong record hi ve. Nang le nang na ki-et uh ciang maw, siangtho na kisak loh di dan. Khat veivei bel mi sang hoih zaw deuh dan a i kimuh hun om mah e. Huate bang lawmlawm hi sam lo ka hi ciang cih dan khat kinei e maw. An tun zong, an tang maw, an ngawl banga thu a ngen tua bangte in ah, an a ngawl lo, an a tang kha lo deuhte a pen no khawng an tang lote thunget kici nuam ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah ei tuni a i gen noptak pen Jesu khang thu i sut ciangin i na mat ding pen, it's a chronicle of grace. Pasian hehpihna khang thu sut i hi hi. Maw, Pasian hehpihna khang thu sut i hi. Aman nang le kei tua itna. Tua hanga hih lai-ah bang gelh ka hiam cih leh moral failures tampi om ahi ve ua. A thuk en ding hi leng pom ngam ding hi lo. Tuate thu tunin tom cikcik in ah na na gen ding hi hang. Khatna, tua numei lite a min li hong kigelhte ah, hih Tamar pen, hih nu pen Judate hi lo, Gentile hi maw, Gentile numei. Ahih leh Judah i a tapa in, a ta upa pen in Tamar tawh kitengin si ei ve, ta neih ma uh. A ta nihna pen kiangah na upa suan a man loh nadingin nang hih na upa zi tenpih in ci-in a pa in ah a piak toh ding pen pia lo in ah, hih pa zong si kik kha leh maw, hih numeinu hong lut a kipat ka tapa, pahtak mahmah si ahih ciang, khat pia leng zong si kha leh ci-in ah, a suan le khak a neihpih theih ding tapa nei lai napi a, a piak loh manin ah a monu kiangah nang na pate kiang lamah na ut leh va tawldam phot lecin a cih leh amah zong a pate kiangah va tawldam ei. Ahi hangah hih a monu i Tamar in ah hih ka teekpa in a tapate kei tawh kiteng dinga hong phal lo, hong deih lo hi cih a theih manin ah amah hih belam mulmet hun maw, a mulmet hun a Judah pen mulmet dinga pai sawm ahi ve. A tua a mulmet nading lampi ah hih nu pen numei kizuak dan a na na kizem ahi ve. A tua na kizem zilzial i ci ding hia. A Judah zong va kha mi lawmlawm khol lo hi ding dan ahi ve. A zi nei lo zong hi lo. A va pai leh a mulmetna tan a va tun ma a, hih lai-a numei lam gei-a ding khat hoih sa mahmah in a tua in ah, nong luppih ding leh na kawnggak tawh bangci a na tuithawl tawh ci hia nong piak ding hi ci ahi ve. Bang e, ciangkhut maw? Hi. Ciangkhut nong piak ding hi. Lawmpa, a tua teng bek ahih leh ci nawh piak mahmah hi mai thei. Va luppih khin, tua panah a piang ei ve tua i gengen pen. Pasian in maw, tua khanggui hong zui ei ve. Zui ngam na sa uh hia? Numei kizuak hi lopi, a kizuak dan a kinei. A Judah leuleu pen Pasian phatna cihna ahi ve, Judah pen praise ahi ve. A minkhiatna tak pen. A hiang a phatphat ding pa pen hi a, a monu a mel a puam zong tel mel lopi a va luppih kha hi. Tua khang hong zui ahi ve, tua si hong zui ahi ve. Numei kizuak khawng, omdan hoih lo khawng, pasal gina lo, papi gina lo khawng zong, tuate hong tat nadingin ah Jesu in hih khanggui hong zui ahi ve. Nang le kei inn sungah hong lut ding hileh, Tamar i deih loh ding dan. Numei ut hun hun a kizuak thei khat ei mo ding hi mawk le bel ka laisai ngaihsun phan hi ei kici le kilawm. A poimawh ciangah lamgei a va ding zel ding khat nei kha leng lungkham huai ding e. A hiang Pasian in ah hih bang Kanaan mite, sisan siang lote le hih kizopna, Perez le maw, Perez le Zerah neih nadinga hih Tamar tangkhang thu numei hong zui ahi ve tua, tua hi lamdang i sakna maw. Tua ahih man hiah story of human sinfulness, mihing siatna i dimtak dan, Tamar, Judah le Tamar tangthu panin ah i mu a, hih a pen Messiah in ah God send a very strong message maw. Bang sen, bang gen hiam cih leh, hehpihna hang bek hi cih i muh nadinga, hehpihna bek in ah hong huam zel ahi cih i muh nadingin, a deserving hi lo, tangtak hi lo, a hiang Pasian hehpihna hangah hong kitangsak cih tua i muh nadingin Tamar khatna, a nihna Rahab, Kanaan mite hi Rahab pen. A mi a zong muhdah dingte, Pasian in ah Canaanite khat zong na hawi lo, hawi lo ding, na thah khit ding uh hi a ci ahi ve. Khatna, ama profession zong numei kizuak na hi citciat e. Zong na popular mahmah hi mai thei. Ua gam en sim dinga nih hong lutte bang na welcome zihziah thei ahi ve. Bible scholar ten bang dinga hua nu inn ah va lut citciat uh hiam cih a ngaihsutna uh ah a gen uh hi mahmah dinga ka up pen, Rahab inn pen mi teng lutna ahi ve. Mi teng lutna. Mi thak zong lutlut le lai cianga tua gam en sim dingte, spy te nih a lut ciang zong kuaman muang lah lo maw. Mi muan lah ding om lo, bang hang hiam cih leh Rahab pen customer friendly mahmah hi ding hi na. Tua business nei nu pen ah Rahab tangthu i gen ciang Kanaan mi ahih manin, mi siangtho hi lo, milim biate hi. A nihna a profession, ama nasep pen numei kizuak ahih manin ah Pasian vai tawh kituak lo hi. A thumna zuau gen siam a kigen hi. A zuau gen khat na na mat pah ding uh. A inn tunga tua mi nihte sel in ah, a tuate zong a, hua Jericho te hong pai tak cianga aman, oh, den in ah mi nih bel hong pai mah ven ah, hua lamah, Jordan lamah leh kik ta ve uh aw, delh le uh cin na pha ding uh hi, ci zaw mah lai. A hoih lama zuau zong gen thei, a hoih lo lama zong zuau gen thei. A zong, a tua, a zongte na a inn phek lek le mu mai ding hiam maw? Amau tua Rahab pen a gen ciang zong taksan huai mahmah hi dih hi ve aw. Tuate, tua nu tangthu pan. Tuni a, hih lai-a, she was a believer maw, in course of time, amah, the great great grandmother of King David hi mawk e. A lai, Kumpi David hong pian nadinga a pi, a pi sawn tua hong suak ahih man Rahab pen Pasian hehpihna in tua numei kizuak Kanaan mi Pasian a na up manin a tangthu i et leh Pasian in note, tua spy te kianga gen, note zanga kumpi gamte a suksiat dan ka zak uh ciang ka lungtang uh min khin hi ci ei ve man. A lungtang uh min bek hi loin aman great faith in the Jehovah. Pasian upna na na nei ahih manin ah, aman bang gen hiam cih leh, hih khua nong luh uh ciang Pasian in hong pia ding hi. Nong luh uh ciangin kei hong that kei un ci e maw. Tua suahtakna a na ngahna hi. Tua hangin Pasian hehpihna in amah, Jesu family tree ah, Jesu khanggui ah Rahab om cih pen ka laisai. No khanggui ah nawhcizuak profession a zang, Imphal ah zong a minthang mahmah cih khat khawng. Tuate suan le khak, ahih kei leh Imphal zong neu lua lai e, Delhi ah a minthang mahmah khat, mi teng lut zelna khat, tua suan le khak khawng hi leng va kisak theih luatna hong om lo mai thei. Ko tua ni, tua nu suan hi ung e, tua pen a min zong i khanggui ah gelh kei ni ei kici nuam ding hi. Ute naute, tua Pasian in ah a hehpihna in maw, sau hong tot dan, tot khak loh khat zong a hehpihna in huam loh a neih khak ding lau ahih manin, Kanaan-te sisan, Tamar i DNA zang a, tua bek hi loin ah Kanaan-te DNA zong zang ei ve tua. Maw, Jesu DNA pen hoihtakin la thei ding hi leng, nang hong tatna si a tak ngelhngelh a kici pen ah, Kanaan-te DNA zong, ahih kei leh tua, Tamar a zong, tua bek hi loin ah, a bana pen ah tua Moab-te pen Pasian in ah a zakdah mahmah khat hi. Bang dinga zadah hiam cih leh, Lot a tate in ah a zi pen ci khawn, banga ci hong suah tak ciangin, a tanu nihte in ah a pa uh suan le khak a dang nei nawn lo ding, a ngaihsut uh ciang na sakpih uh hi ding hi ven. A tanu uzaw suan ahi ve tua Moab-te. Aman ah a nau kiangah, i pa zu khamsak ni in ah, tuzan a zu kham mahmah laitak kei va luppih ning in ah, amah tawh a pa tua Lot lum khawmin, tua pana tua Moab mi hong piang ei. Tua Ammon mi pen a naunu pana hong piang hi. Ute naute, Pasian in ah tua pa ta lum khawm maw, incest, pa le ta lum khawmte khanggui nangawn tawn ngam hi zen ahi ve. Ei laka zong i gen dinga i mai a zum. A hiang Zomi sung khawngah pa tawh tanute khawng lumkhawm zanzan om cih za kei ve uh. Leitung pen a siat dan. I mo ding khawng i gen ciang, piangthak hileh i cih vatvat hang, a taktaka Pasian hehpihna in a sau hong tottak dan maw. Hih lai-a a pa tawh a tanu lumkhawm a, tua pana hong piang Ammon, Moab mite suan le khak Ruth pen Topa in ah tua nu DNA, tua nu sisan zong zang in ah, Topa in ah tua Judahte hong nei a. Hih Ruth pen le Boaz hong kitengin, tua a ta uh pen Obed hi a, Obed pen Jesse pa hi a, Jesse pen David pa hi cih tua khangthu ah i mu thei a. Pa Pasian in ah Moabte DNA, Kanaante DNA maw, tua zong hong zang. A thumna Bathsheba pen a min i Bible in gelh lo ciciat. Numei li a kigente lakah hih nu bekbek ahi ve Judahte, a dang thumte Gentile ahi ve. Jesu khanggui ah Gentile te kipangkha i cih ciang lamdang hi. Matthew in a gelh lai-in ah baih sa het kenteh cih ngaihsut huai mahmah. Va gelh, aman ah va gelh in a historical fact, a taktak ahih man a a gelh ngam hi bekin, a taktak hi kei leh Matthew pen Judah ten a khailup nop ding dan uh ahi lopi, khang thu a hih bang nong sutkhiat ci nuam ding uh hi. Tuni-in ah Bathsheba pen Uriah zi kici a, tua tawh David lumkhawmin amau a ta masa si, a hiang a ta kik pen Solomon hi-in ah, kumpi Solomon tua khanggui mah hong zui leuleu. Mi zi nihna maw, a pasal a kithahsak tua nu DNA, tua bang hong zui in ah, Topa in ah David khanggui, David suan le khak dingin ah tua bang piangsak hi. Tuni a hih teng gen leng, information ahi ve tua kong gen. Ahi hang hih panin ah bang ngaihsutna nei hi a cih tawh hong zo nuam ka hi a. Hih panin ah bang sin thei hi a. A hang bel khatna i sin theih ding pen ah, Jesus family tree cih ka, Jesu i khang a innkuan, a innkuan khang thu maw. Khatna, Judate le Gentile-te kikhenna pen om nawn lo Jesu khanggui ah. Jesu khanggui pen ah Gentile-te sisan zong na na pang khin ahi ve. Tua khatna, a nihna, numei le pasal kideidanna zong Judate in khang a sut uh ciang numei gen ngei lo hi. Ahi hang Matthew pen ah Jesu khanggui hong kisut ciang numeite min zong pang ahi ve. Numeite in tua mun ah Halleluiah cih ding a hoih mahmah hi. A hang bel Jesu hong piang kei leh numeite khanggui ah kigelh ngei lo pen, Jesu hong pian tak manin numeite zong tua khanggui ah numei manpha hi. A kimu neu numei pen pahtak huai in, amaute zong pasalte khanggui kisimna amau zong a min uh kigelh hi ci i mu a. Tua bek hi lo in ah sinners and saints, mi siangthote le mi mawhte kikal kideidanna pen Topa in ah tua lakhia in ah, mi mawh vive Topa in ah mi siangtho bangin a up tak uh ciangin na na zang a, deidanna om nawn loin Jesu genealogy ah, Jesu khangthu ah tuate hong kihel hi maw. Tua bek hi lo in ah, hih lai hih kammal ka deih mahmah hi. Jesu a ding ah, tua numei lite i gen pen mothers cih ding, ka nute cih ding zum lo hi ci hi ve. Nang zong Jesu in ah ka sanggampa hi, ka sanggamnu hi, ka pa hi, ka nu hi, ka ta hi hong cih ding zum lo. Bang hangin maw? Pasian hehpihna a let dan i mat nading a tua khanggui hong pai hi ve. Tuni in ah ei nuntakna ciat ah, hiah different race maw, nam tuamtuam bek lo, gamtat gina hi het lo, tuate khempeuh Jesu in ah, anyone can be in my family, kei khanggui ah kihel thei na hi a ci. Kei inn sungah hong kihel thei na hi. And the most important is Jesus' genealogy tree is growing every day. Nisim a khangto ei ve, Jesu khang simna pen. Tuni a Jesu ken zong ka um hi, ka nuntakna mimawhpa, mimawhnu ka hi in, a yang Topa in ah hong it a, a hehpihna tawh hong zong ahih leh, ken zong tua Jesu keimah upna tawh ka va len nuam hi maw? Jesu ka sang nuam hi. Ahih kei leh Jesu ah ka kipia nuam hi. A min a cih peuhpeuh ciang, Jesus' family tree is growing. Jesu te inn a khang pen khang toto hi. Tangthu khat. Hih tangthu pen cialpi bawl lai in ah, cialpi bawl a kei ka vakvak lai in ah, kitam gen mahmah hi. Bang hang hiam cih leh thupi ahih manin ah. A yang nupa thu khawng ka gengen uh ciang, cialpi a ka gengen tangthu khenkhat mangngilh dekdek in. Galkap tum maw, sepaih a tum. Mi li lawmta li om hi ci ve. Lawmta li om. Ahih leh, a kihoho uh leh, ki-it deuhdeuh, kingai deuhdeuh ahih ciangah, gal sungah a si a mang i om leh, i luang pen galte in ah a ut bang uh a temkhawng tawh a semnen dingin kiphal kei ni in ah, i luang pen kitawm ni, i luang pen kivui tektek ni. Kawlgam lamah i Zo kam in ah luang kipham ci maw. I luang kipham ni ci hi ve ua. Kinusia lo ding. Ahih leh tua lite pen kiciam zong lungkim mahmah. Tua galdona ah a lawmpa uh khat si ciciat hi. A sih ciang tua thumte in ah thauvui thautang lakah tua a lawmpa luang pen kiciamna mah bangin ah kaih hong kai uh a, kawkhuk sungah koih phot uh a, tua puakkhiat theih uh ciang puakhia in ah gal om lohna mun lamah pua in ah a paipai uh leh Catholic-te cemetery khat na om ahi ve. Catholic-te cemetery khat. A Catholic-te cemetery a muh ciang uh a, hei le, hoih ei, hiah vui leng hoih ngel in ci ei, ci ei ve uh a. Ahih leh a vui dinga a va pai uh cianga tua a cemetery chowkidar kiangah, hih ka lawmpa uh gal sungah si in ah hih huang sungah vui ka vui thei ding uh hiam a cih leh, tua a chowkidar in ah Father pa kiang na nget uh kul in teh ci. Father pa kiangah va nget uh leh Father pa in ah amah number one, amah Christian hiam ci. Christian hi mai thei. Ko sepaih ah kimu hi in ah Christian na hi a zong na kici lo kei ve uh a ci. Hi mai thei ci ei ve. A hi mai thei ahih leh amah Catholic hiam ci ei ve. Catholic hiam? Catholic zong bang cihna a cih thei khol lo dan ahi ve uh a tuaten. Thei lo ci ta. Tua hi leh hih huang sung pen Catholic member te a vui nading bek hi. Vui thei lo ding. A lawm thum uh a, a ngetnget uh hang ngenkhia zo nawn lo ahih ciangah a huan dai tawh a kinaih thei pen a gei-ah hanto uh in ah a lawmpa vui ta uh maw. A lawmpa vui uh. A lungsim uh a bang ngaihsun hiam cih i lawmpa pen huan dai pualamah kivui cih ngaihsun uh hi ci ei ve. A lung uh nuam lo. Ahih leh tua zana tua Father pa pen nuamtaka ihmu dinga a lup leh misi hong kipua, Catholic hiam? Catholic ahih kei leh kivui thei kei teh a cih pen Pasian nasepna in ah a lungtang sun kha hi ding hi ven. Amah zong ihmu lo, nopmawhsa hi. Mi a sih zawh ciang a Catholic e, Catholic lo e cih zong a bang tawh kisai hi ta a cih pen a ngaihsut ciangah kilawmsa lo lua e dot dingah. A zingsang khuavak tunga aman zong a nasem teng, Father pan a huan a nasem teng sam. I huan dai pen maw, a huan dai pen tua lawmpa kivuina, tua huamsak gei dan ahi ve ua. A huan dai uh khinin a han pualamah kivui pen huamsak lian. A ni thum zawh hiam cianga tua lawmta thumte a lawmpa hua hana pak pia dinga hong pai ei ve uh. A zonzon uh leh mu mahmah lo. Hih lai teng mah hi lo, hih lei vuina cih leh zong mu zo lo. A cih nang thei lo. Huancingpa kianga a va gen uh leh, ka lawmpa uh tua khatvei ni-a kong pai un ah na huan gei uh a ka vui uh hi. Aman ah Father pa kiang va dong leu cin aman thei di ci ve leuleu a. Ahih leh Father pa kianga a pak teng uh tawh va pai litlet in ah, ka lawmpa uh ka vui, a vuina mun khatvei ni-a kong vui pen uh ka zonzon uh leh mu zo nawn kei ung in ah, koi-a om hiam, na thei hiam a cih leh, ka thei hi. A huan dai in ah huam ta hi maw. A huan dai sungah om ta hi. Tua ciang bel a lung uh a nop dan ci e maw, amau zong. I lawmpa pen a pualama i vui hi nawn lo in ah, a huan sungah i vui suaksak e. I dinmun pen Pasian hehpihna in tua ci dana hong huam gei ahi ve. Minam dinga a kilawm lo, khuamial tate, Setan nasepna a kizangte, numei kizuakte, ahih kei leh zuau tawh nungtate ahi zong, ahih kei leh i lungsim limlim, mihing nuntakna khat veivei ei le ei nangawn zong kihhuai kisak hun om. Tuate Pasian hehpihna in ah hong huam teitei. Hong huam zawh loh om thei. Nang na deih kei leh hong huam zo lo ding a, nang na san nop kei leh hong huam zo lo ding a. Ahi hang tuni a Jesu genealogy in, Jesu khangthu in ah nang innsung, no innsung hong huam nuam a, nang nuntakna hong huam nuam a, nang khanggui hong huam nuam hi. Ute naute, tua ka thugen zawh ma in ah i vek a thu ngen leng deih ka hi a. Bang hang hiam cih leh Topa ka khanggui uh nang kei a kipat in ah maw, Reverend Khai Za Kham, U Khai Za Kham gen dan a, na pa, pa hoih neite lungdam ko un la maw, pa hoih nong piak manin ka lungdam ci un la, pa hoih nei lote pen kei khang panin pa hoih hi ta ding hi ci ta un a cih pen ka deih mahmah khat hi. Na innsung tangthu na et uh ciang a beisa a te na lung aw kim maw? Lungkim huai lo tampi om e. Khangmong i cih khawng ei Zosuante in ah i zak ngam loh thu hi. Ahi zong innsung tampi ko ka mittang uh tawh ka muh om ahi ve. Tuni a hong gen leng a mi kithei lo ding ahih man kigen ngam lo hi. Ahi hang Pasian hehpihna in tua bang a innsung khing ta, tapa nei lo zong hi lo, suan le khak nei ding a kilawm. Ahi hang a khangthu kisut ding hi leh a bei lel ding tampi om e. Bang dingin maw? Tuni in ah Jesu aw, ko innsung khang pen zunete khanggui kha mah nung, ahih kei leh zuau le tak zong kihel bilbial sung ang khang zong hi mah nung, ahi zongin ah kei khang panin ah ka khangthu kilamdangsak ta in, thupha hong pia ta in, kei suan le khak panin thupha hong pia in, ci leng ut kei ve. Tua hi leh Jesu innkuan khang pen, the family tree of Jesus, tua a khang toto hi ding hi. Thungetna khat nei nuam ih man, Pasian hehpihna tuni a i gen pen lungdam ci-in ah thungetna nei khawm ni, ding khawm ni maw, i vekin.